Bon gaio, bon scarabacan a tuti e ben rivai pa n'altro ano a scoea de magia e d'enogastronomia del Casteo. Ve digo solo do paroe prima che salta fora e birete e carafe de spritz. Pa prima roba femo un caoroso aplauso a Romolo Lupetin, che ga acetà a catedra che l'ano pasà iera de Gilberto Allocco. Siori, Romolo Lupetin. I Peoci d'Oro vinserà a Copa dee Contrade sto ano? Sfigai, gireve! No steve ilusionar. I vinse i Spusa Verde sto giro. Ma va in ramengo, maransin. Che rasa de... Asa stare! N'altra catedra che iera voda iera quea de bestie selvadeghe e ghe ghemo ficà Raboso Hagrid. Alzate, insemenìo. Grande! Deso sentate, vanti. Ricordeve che qua al Casteo semo tuti na fameja. E no inporta se a sera ti va in leto nel torion dei Tordonero o nea darsena dei Folpo Roso, se finìa sta cena te torni nel bastion dei Spusa Verde o su a bricoea dei Peoci d'Oro. Ricordeve che el Veneto xe a region mejo, perché in tuti st'altri posti i te manda in cueo, solo in Veneto i te manda in mona.